Ya, nos t'ei. Bon nochi na tur hende. Nos t'ei awenochi atrobe. Awenochi nos tin un invitado super special. Djis aki ora nos kabi splika en breve un pregunta clave cu a lanta awe meinta den nos sociedad pa direccion di Fundacion E Hende. Mesora nos ta bai over na bisa bo ta ken ta e invitado special y e entrevista lo start mesora cune tambe. Fundacion E Hende ke participa cu nos caso a sirbi dieseis di maart na corte y banda di e caso ey no tin niun caso mas di Fundacion E Hende. Ta un caso tin, anto e caso ey hunto den e caso ey tin mas hende ku a base di e petishon di e abogado pa korte komprondé ku tin interesado e hendenan ei a duna nòmber pa nan forma parti di e kaso. Pero no tin niun kaso nobo andando tokante di Fundashon E Hende. Nos ta wardando riba desishon di korte, anto ora tin desishon di korte, manera ta nos kustumber nos ta yama un reunion Anto e sala di reunion e ora ei lo bisa si tin ku kontinuá i kon ta kontinuá. Esei ta e status di e kaso di Fundashon E Hende. Otro un kos mas, tin un polémika kaminda ta hasi e pregunta kiko a para di e kontribushon ku diferente hende a duna pa inisiá e kaso, ku ta ta sinkuenta florin pa persona. Ku e plaka ei nos a start e kaso i ta tin aserka di parti Fundashon E Hende nos a agregá pa e kaso ta den korte. Nos ke bisa bon kla ku e kaso a wòrdu defendé na inisio pa abogado Herrera. Abogado Herrera a desistí, pero nos ke bisa bon kla kontrari na loke ta Papiando e sèn di e kaso ei nos no a hañ'é bèk ainda. Konforme loke e sala di reunion di Kasnan di Pueblo a pidi nos pa tuma e sèn bèk, nos a manda e kartanan relevante konserní, pero nos no a haña e sènnan bèk ainda. Nos ke bisa aserka ku niun hende ku a kontribuí ku e sinkuenta florin, manera nos a palabrá for di anterior, No ta bai ricibi e 50 florin ei bek. Ke men e dos problemanan ei tabata of preguntanan ei tabata reis awe, bai bini, anto ora ta nos obligacion pa por splica ta kico e asuntonan ta come y bebe. Nos ke bisa acerca cu Fundacion E Hende, tur hende te awe cu tin diesun aña largo ta traha pa Fundacion E Hende, sea como consehero of riba plataforma, nos niun no ta cobra niun depchi. Nos ta traha pro deo pa sociedad ke firme conviccion pa e hendenan por haña un derechi adkeri cu nan tin cu ta traspaso di e casnan di pueblo. Esei ta e splikashon ku mi kier a duna en breve. Nos ta bai pa un korte komersial i despues ku nos bai pa e korte komersial nos ta bin bèk ku nos invitado den studio. Prome ku solo sali nos por ta. Konta. I aserka nos ke rekordá bo riba Amarilis Boutique, riba Casco Arabia, pegá ku e pòmp di gasolin, ku a risibí sortidonan. Nobo, di tur smak, di tur gusto, di tur size, specialmente p'e fiestanan binidero cu ta na caminda. Amaryllis Boutique na Cascoraweg banda di Pompstation riba Cascoraweg. Mesora nos ta bay over pa nos invitado, cu nos ta yam'e nos invitado super special cu ta señor Rignald Jean Francisca. Ku ta eks presidente di Federashon Futbòl i eks presidente di Federashon Deporte i Olímpiko Kòrsou. Jean Francisca ta un e nòmber ta bon konosí den nos sosiedat. El a sirbi deporte te lo máksimo i awe na inisio di preparashon Pa futbòl mundial kaminda nos ekipo, nos selekshon ta preparando, nos ke hiba un kombersashon kuné amplio, laga e splika ken ta señor Jean Francisca, anto kon e ta mira e loke ta na kaminda komo futbòl mundial. Señor Francisca, bon bini. Bon nochi señora, pabo i bo radio oyentenan tambe. Jean Francisca, Nos tin un wega di fogeo, of laga nos kuminsá asina, nos a lucha, e muchanan a lucha komo selekshon i nos ta bai partisipá na mundial. Anto awor aki nos ta na preparashon pa e mundial. Anto nos ke djabièrnè awor ta e promé wega di fogeo, manera ta ser premirá. Anto nos ke wak kon abo ta a eksperenshá e echo ku nos a yega mundial, ku nos ta bai yega mundial òf nos ta yega mundial, anto kon abo ta mira e tur e preparashonnan ku ta tumando lugá? Bon, e mi mes ta, mi a kaba di trese dilanti, den deporte mi tabata ta den futbòl. Mi a kuminsá na di Soto, mi a kuminsá den Atomic, ta presidente di Atomic, di nan nos a lanta Union Deportivo Banda Bou, mi tabata presidente di Union Deportivo Banda Bou un deba bintisinku aña, ku mi na aña 2000 tabatin problema den futbòl na Kòrsou. Anto nan a bin pidi mi, e tempu mi tabata direktor na Selikor, nan a pidi mi pa mi bin yuda den e problema ei na 2000 i einan mas start ku e problema ta ta ku hungadó ku rèfri, mi a solushoná e problema den un luna despues ku e futbòl a start. I manera bo sa sabi e tempu ei tabata eksistí NAVU, Nederlands Antilliaanse Voetbal Unie, ku ta di Antillas, e ta konsistí entre FFK i FFB di Boneiru. FFB ta Federashon di Futbòl di Boneiru, FFK ta Federashon di Futbòl di Kòrsou. Na aña 2002 un señor Theo Singeling di FC Dordrecht Ker a kuminsá ku un torneo, torneo Polar Cup na aña 2002. Anto el a pidi pa selekshon di Kòrsou hunga i einan a bin ku e proposishon pa nos dado momento pa nos kuminsá buska hungadónan for di Hulanda pa por drenta den nos selekshon mirando ku kuater aña despues na 2006 lo tin campeonato mundial. Einan e proceso a start cu hungadornan manera Burtilo sea Winklaar etcetera, Maurice cu tur e hendenan. Nos a traha un plan di maneho, mi tin cu bisa cu nos ta tin un directiva di NAVU y di FFK. Pero e seleccion a wordo traha door di FFK e tempo ey y e pero ta NAVU na un dado momento tabata responsabel kiba e seleccion ta seleccion di Antillas e tempo ey. Anto nos director tecnico cu tabata ta esun responsabel pa tur cos di futbol tabata Etienne Siliey. E ta tin e responsabilidad pa e parti tecnico di busca e hungadornan etcetera. Eynan nos a start. Ku e idea pa ban mundial i pa ban profesionalisá e kos aki ku e meta pa yega mundial un dia. Pues e proseso pa yega mundial aki a dura 23 aña. Hopi hende ta hasi mañana ta awor ku e kos aki a yega. No, awor aki nan a yega su klimaks. Manera mi a trese dilanti ta manera bo ta traha un kas, bo ta traha fundeshi bien ariba. Anto awor ki nan e dak nos a ferfe, sende lus, traha kurá, e kas ta kla ke mende nos nos a yega mundial. Ta ta un proseso maña mi a kaba bisa di hopi largu, di 23 aña. El a kuminsá ku promé na aña 2006 nos a tin komo promé bia bou di E situacion nobo akinan, pasobra prome ta tin entrenadornan hulandes, pero esey tabata Pim Verbeek na 2006. Despues na 2010 nos ta tin Leen Looijen, ta un hulandes. Despues na 2014 nos tabata tin Vilches, cu ta un argentino. Y na 2015 nos tabata tin Patrick Kluivert. I despues Patrick Kluivert a bai despues un aña i ora a bini Remco Bicentini. I mi tabata presidente di FFK pa 19 aña. Foi aña 2000 te aña 2019. Nos a lucha prome ku hungadónan lokal, kuminsando i kombiná ku hungadónan di Hulanda. Nos no a logra Nun bia nos a hera i logra diferente bia ultimo kuater aña pasá nos a hera yega ku e wega kontra Panama i e awor ku nan si nos a yega. Nos por bisa ku binida di Patrick Kluivert na aña 2015 einan na un dado momento e profesionalismo total di e futbòl i einan nos a kuminsá haña e hungadónan profesionalnan mas tantu. Kuminsá ku e keeper Eloy Room ku a bini na 2015, bo ta haña bo aki ku Bacuna tambe ku na dado momento tambe a bin for dje tempu di e ruman mas yòn tambe a bin i hopi hungadó te ku awor akinan ku tur e hungadónan ta hungadónan profesional i no tin hungadó lokal nan aden. I ta esei ta ta e proseso pa poko poko nos yega na e hungadónan lokal profeshonal ku ta hunga bala riba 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 nivel profeshonal tur djadumingu pasobra ta kontra eseinan nan tin ku hunga pa yega mundial i esnan amateur no den tempu ai ta tin hopi diskushon pakiko na un dado momento ta usa tantu sèn asina kinan pa buska un gadó afó etcetera ta dispidí menti sèn etcetera etcetera pero semper trese dilanti pa trese dilanti ku un gadó amateur no por gana un gadó profesional ku ta hasi nan trabou tra tur dia anto e hungadónan amateur ku nos tin na Kòrsou ku ta traha henter dia anto tardi hunga bala no por bin gana nan pasobra si bo ta asina bon komo amateur nan lo a Hasi bo profesional pa bo ta un abalo tur weekend. E proceso ei el a dura hopi pa comprende eigenlijk. E ta asina leu mes cu na aña 2015 cu Patrick Kluivert como entrenador mi mester a pidié pa un wega contra e seleccion di Corsou cu hunga contra Corsou so pa na e momentonan ei prueba ku lokual ku ta trese dilanti ku ningun amateur. I así a wòrdu probá ku na halftime ya kaba e wega di e profeshonal ta seis pa nada kontra esnan lokal. I for di e tempu ei e diskushon a stòp ku hungadónan lokal por hunga riba e nivel ei. Esei ta nifiká si ku a keda semper te na aña 2016 ku laga hungador lokalnan tambe bai mei pa nan por trèk òp Pa nan por siña etcetera. Tambe entrenadornan local tabata tin dos cu tabata ta eynan cu tabata Maurice y tambe Constancia cu nan dos tabata ta hunto cu Remco Misentini cu tabata train e seleccion y tambe Patrick Kluivert na cuminsamento. Mi tin cu bisa cu. E parti finansiero ku tabata ta un di e problemanan hopi serio ku tabata ta por ehèmpel un kos ku hopi hende tabata sa pero pa Patrick Kluivert por a bini. Na un dado momento el a bisa ku mi mester a papia ku su zaakwaarnemer, mi a papia ku su zaakwaarnemer, su zaakwaarnemer a bin ku un kapital masha grandi mes, di miyones ku mi mester pag'é pa e bini. Anto e ora ei mi a pidi pa mi mes papia ku Patrick Kluivert, ya ku Patrick Kluivert su mama ta yu Kòrsou, anto di Marie Pampon. Den nan a hasi un beroep riba dje pa e koperá ku Kòrsou etcetera, i el a bai di akuerdo pero e bedrag ku el a pidi tòg ku ta mínimo. Nos no ta tin a buska diferente sponsor na e momentonan ei, pero dor ku e selekshon no ta ta eksitoso, tur e sponsornan ta bisa bo, bo tin ku prueba promé, anto esei. E ora ei lokual ku mi a hasi, mi a pone mi kas komo bòrg pa por fria semper si Patrick Kluivert bini. Mi tin ku trese dilanti, mi a trese dilanti kaba, e mi a hasi esei pa Patrick Kluivert bini, pero despues ku un wega Kòrsou kontra Cuba, nos a kue den wega mas ku kuatroshen mil euro na entrada pa e wega ei ku mi por a haña mi sèn bèk i ku e selekshon a keda move te dia djawe. Ora Patrick Kluivert a bai, nos a sigui ku Remco Bicentini ku tabata su susesor i na aña 2019, M'a retirá, pero en tussentijd ku Remco Bicentini, selekshon di Kòrsou na aña 2017 a bira kampion di Karibe i tambe a klasifiká pa Gold Cup tantu na 2017 ku 2019. Despues ku m'a baha tabatin dos, tres presidente nobo, tres direktiva nobo i awor aki nan ku nan dado ku Gilbert Martina na kabes nos a nos a klasifiká pa mundial. Mi a trese dilanti ku nos ta tin un suèlto hopi grandi ku dos ku FIFA a amplia e kantidatnan di pais, antes ta 32 pais ta partisipá, awor ta 48, pero e kos di mas importante ta ta ku nos a lòt ku nos a kai den un pool di paisnan di den Karibe so. I mañana a kai trese un ratu ei, na aña 2017 nos a bira kampion di Karibe kaba. Pues lokual ku ta tin ku pasa pa nos bai mundial, nos ta tin ku ripití lokual ku nos a hasi na 2017 i esei a pasa. P'esei ami no ta tin niun niun duda ku nos lo yega mundial ora nos ta den e den e pool ei, pasobra ta simplemente mañana kai trese nos tin ku ripitié. Esei ta tin komo motibu tambe ku ami no a bai Jamaica, mi a keda Kòrsou, mi no a bai wak e ultimo wega pasobra mi ta sa ku nos ta klasifiká, mi ta sintié i mi a sinta wak e wega mi so na kas tambe, so mi sa ku ora bo gana sneki tur hende ta ku euforia riba bo etcetera etcetera i hendenan ta kere ku na dado momento ku e kos di bira klasifiká mundial ta kos imposibel, pero ami a mira e kos for di aña diesnuebe shete kuater eigentlik di a bai mundial pa di prome bia ku a mira kon Hulanda ku Johan Cruijff nei komo un pais chikitu ku no tabata konta kon a bira supkampion di mundu anto e ora ei a bisa ku Kòrsou tambe un dia lo mester por i esei nos a start te na aña 2002. Ku un plan di maneho ku nos a start kuné i por fin na e momento kinan nos a logr'é. E ta ta un un lucha ku hopi ups and downs pero Kòrsou a logr'é i na e momentonan akinan nos ta preparando pa mundial. Mi tin ku bisa si ku nos tin un mala suèltu ku nos a lòt si pa mundial un pool sumamente fuerte ku Alemania ku Ecuador. Pero promé ku Jan bai na e e parti ei di e lòt ku a kai den e pool sumamente fuerte ei, mi ke mi ke manera Jan a splika ta un trayektoria hopi largu a tuma lugá promé ku awe nos por bisa ku e un ti un selekshon a logra pa bai mundial. Anto eigenlik loke abo ta splikando ta ku Mester perseverá, planifiká bon, manehá bon, anto pa bo por pa bo por saka fruta for di loke bo a boso a prepará na kaminda. Anto ora bo tende e historia manera awa ta konta, tin hopi parti tin bia ku ta pasa hende forbei, anto ku no ta wòrdu ripití i tresé dilanti bèk. Anto mi ke puntra kon bo ta eksperensiá esei, pasobra Mi ta haña den henter e trayektoria ku ta tumando lugá awor aki, e manera ta bisa e voorspel, e wega promé, no ta wòrdu tresé dilanti na un manera debido. Anto mi ke puntra eigenlijk kon abo ta eksperensiá esei i manera abo a bai awe te den detayes a fondo kon henter e trayektoria a kuminsá i ku awe nos ta na víspera di hunga un wega mundial. E pregunta bon pregunta. Mi a kaba trese kaba e selekshon di Kòrsou ta manera un bo ta traha un kas, bo ta kuminsá na fundeshi i poko a poko bo ta traha e kas, bo ta traha e dak i asina ta ku tempu e ta yega ku e kas ta finalisá. I awor kinan nos a yega ku nos a finalisá pasobra e proyekto tabata e proyekto pa yega mundial. Anto Esei a tuma su tempu i en bèrdat manera bo ta trese dilanti no mester lubidá ku tabata un proseso ku hopi sakrifisio i hopi trabou a wòrdu hasi di hopi hende ku ami na kabes sigur den e promé diesnuebe añanan ku a logra asina i tambe e hungadónan ku den e periodo mi e hungadónan ku lo kuminsá den Utilise etsetera etsetera. Pues En berdad no mester lubida e pasado pasobra mi a camino a bisa esaki no bo no por papia di un cas sin e ta tin un bon fundeshi y a wordo lanta y tene cuenta cu esey. E no ta wordo aprecia mi ta ripara na e momentonan akinan pero mi tin cu bisa pa mi mes persona e aprecio cu ami ta haya ta enorme. Esei ta un di nan mes ku ta e motibu ku bo a pidi mi pa bin den e programa akinan. Ta un ta un moti ta un manera tambe di apresio ku abo tambe tin i asina mi ta haña hopi hopi apresio p'esei. Pero e punto sumamente importante ta ku nos no mester lubidá ku e kos aki ta un proseso i mester Manera ta bisa na den den Biblia, duna Cesar locual cu ta di Cesar. Y esey no ta sosode na e momentonan aki, pero mañana mi a caba di bisa atrobe, ami pa cu pueblo di Corsou, tanto local cu internacional, mi tin cu bisa cu mi ta hopi satisfecho cu nan dado momento con mi ta wordo reconoce pa esey. Pero e tin cu sosode den su totalidad pa esey. Y tambe un cos sumamente importantisimo, lo di reconocimento, nos a yega mundial, anto for dje tempo ey e e proyecto aki a cuminsa cu dos motibo, un di nan sumamente importante pa yega mundial, pa Corsou haña reconocimento, y así a sosode, pero e di dos tabata tambe nation building, amor patria. E cosa cu a trece e parti ey sumamente grandi, pero el a trece un fundeshi di nation building y esey ta trece cune cu ta sumamente importante pa haci un investigacion profesional kico impacto e yegamento di mundial aki tin pa no dando tanto pa e parti socio economico y tambe pa parti cultural deportivo cu mester haci un pasobra ta lastima cu awor ki nan nos ta bezig cu un euforia masha grandi y despues e cosa ke bay muri despues di juni ki nan cu campeonato mundial caba tin un trabou masha importante cu mester sucede awor ki nan y esey ta un responsabilidad cu entre otro cu mi ta pidi cu gobierno mester cu gobierno a tuma caba como a mira den nan Programa di gobernashon e parti di nation building. Mi ta spera ku nan lo sigui hasi e strukturalmente i hasi uso di e oportunidat esei. Mi a mira ku Chata tambe a hasi un ta besi ku un investigashon riba e parti turístiko ki influensia e tin ku esei, pero e parti lokal i tambe mundial riba parti kultural deportivo esei investigashonnan no ta besi ta tuma i ta sumamente importante pa esei pasobra Amor patria ta sumamente importante e amor patria bo ta bo tin ku krese anto ora ku nan bai un fundeshi mi nos mes ku e mundial ta tin un fundeshi pa el por a yega mundial e fundeshi ki ta hopi fuerte pa ku futbol ku nan dado momento mester hasi uso di e fundeshi kinan pa e amor patria pa Kòrsou bira aun mas grandi. Mas grandi. Eigenlijk manera mi ta mi a splika awor ei. E bon ehèmpel di e trayektorio mester wòrdu ripití, pasobra e no ta un kos ku bo mester laga pasa bai, pasobra ta a base di ripitié, anto manera bo a kabi splika awor ei, ta bai traha un un investigashon di loke a pasa. Anto di loke ta pasando anto bo ta yega na un konklushon ku e konklushon ei por dirigi sigui dirigi futuro. Anto por ehèmpel mi ke para un ratu ketu kaminda bo ta bisa bo a buta bo kas komo bòrg pa deporte. Anto pa ora ku despues tabata tin un wega entre Kòrsou i Cuba pa saka e bo por a saka bo sèn i meskos por tabata ta ku bo no a saka bo sèn pero bo buta bo kas komo bòrg pa por a sirbi deporte. Anto henter e trayektoria manera bo a splik'é no ta bin fásil dilanti anto manera esakinan ta datosnan ku hopi hende no sa di nan. Anto ta bon ku dus den e programa aki bo ta trese nan dilanti pa asina nos por laga e pueblo tambe skucha ta kiko henter e trayektorio di pa yega mundial a kome i bebe durante 23 aña manera bo mes a kabi splika awor ei ku e pruebanan elokuente aserka. Awor bo tabata na e parti kaminda bo ta bisa Kòrsou ta tin tòg un tiki mala suerte pasobra el a kai den un pool ku ta sumamente fuerte. Anto mi ke pa Jean Francisca kabi splika tokante e pool fuerte ei i ki ta bo opinion i dikon e mala suerte. Bon, na promé lugá, un kos sumamente importante ku nos tur mester komprondé, pakiko nos ta riba e mundu aki. Nos ta riba e mundu aki pa sirbi i no pa ser sirbí. Anto mañana nan ta bisa si bo ta sirbi pa te. No ta na e mundu aki pa bo sirbi. Anto, ora bo drenta den un organisashon kualke ta, sigur un organisashon karitativo, bo tin ku wak pa bo otro hendenan i bo tin ku wak no pa abo. Anto ku e ta sumamente importante. Anto ora bo ta hasi algu bo tin ku tin e meta i e vision i e mision ku unda bo ta yega i kon bo ta yega. P'esei mes ora bo puntra over di e sèn ku mi hinka den bo bisa bèrdat si mi no por haña pero mi ta tin garantia dor ku ta ami ta na kabes i e manera di funshoná di mi, mi ta tin garantia ku no dado mi sa keda esun wega, lo mi sa keda den otro weganan si ku lo bini i tambe dor ku e organisashon ta krese i poko poko lo ba bin, lo por ta lo mi hia mesora ku esei. Pues e parti sumamente importante den tur ku bo ta hasi tambe ta e kurason ki ta e meta i tambe ku bon planifikashon. Planifikashon ta 50% di lokual bo ta hasi. Nos ta tin bon planificacion p'esey, ta p'esey mes nos por a yega caminda nos a yega kinan tambe. So enkele mi yama kai bisa bo aki lo cual cu ta pasa aki no ta nada nobo, ta ripiti, nos ta ripiti un cos cu nos ta haci caba, cu nos ta haci fuera mañana ta algo wow cu na un dado momento cu ta cos ta imposibel pa sosode. E no ta imposibel pasobra el a sosode caba cu nos a bira campeon di Caribe, ta campeon di Caribe nos a cay bira wak tambe bira bay mundial. Pues esey ta sumamente importante. Awor cu nos a yega mundial, mi yama cabeza di silante ta tres pilar e tin. Esun pilar ta yega mundial y saca cara di Corsou y e di dos ta e parti di nation building y patriotismo. E parti di a yega mundial cu nesey, bo no ora bo yega mundial esey ta nifica cu bo tin cu saca cara di Corsou tambe futbolisticamente riba esey. Ta sumamente importante ku ki bo ta presta riba tereno ku nesei. Siman pasá mi ta tin un diskushon ku un amigu di mi, e ta bisa esaki si, pero e prestashon no ta sufisiente, bo mester hinka sikiera ta un gol. Si bo bin sin ku un gol p'e bo presta. E ta bisa no, pa mi e prestashon ku bo duna na kos aki hende ta rekonosé di bo, esei ta konta. Mi ta duna ehèmpel na Gold Cup. Nos a hunga kontra Mexico, nos a pèrdè dos pa nada. Pero despues di wega te hasta dia djawe na Mexico, nan ta bisa ta Kòrsou mester a gana e wega ei, pasobra nos a hunga i fe di dia tambe nan hay un atministrashon internashonalmente masha grandi mes pa Kòrsou, pa e wega ku nos a hunga kontra Mexico na kos pero pèrdiendo dos pa nada. Pues e parti ku nos a yega mundial aki ta un proseso. Nobo a kuminsá pa nos keda bai mundial i por ta aki 23 aña bira kampion di mundu. E ta un proseso nobo a kuminsá ku nos a kaba un un proyekto di yega mundial, awor e proyekto ta start awor di keda di bai mundial. i bira kampion di mundu, ku ta un proseso ku ta start nobo. Esei ta ta mi amigunan aki mester bai trae parti bira kampion nan tarea. Esun di mi a kaba. Anto kiko ta e punto? Nos ta den pool di Alemania ku lo bira kuater bia kampion di mundu. Bo a mester por ehèmpel na aña 74 ku mi a na aña 74 ku mi a bai mundial pa di promé bia ta netamente Alemania ku Hulanda bai final i Alemania bira kampion. Mi tin ku bisa e ultimo bia tambe na 2014 aki nan na Brasil. Alemania por llega bira campeon ganando di Argentina. Ta den e campeonato mundial ey tumando lugar na Brasil, Alemania gana Brasil, cu nos tur ta Brasil cune, shete pa un na Brasil. Anto awor ki na aña 2026 nos ta yega contra e Alemania ey. Na mesun hungadornan si, pero bo sa ta ki categoria di pais nos ta papiando kuné. E pais ku lo bira kuater bia kampion mundial, Hulanda por ehèmpel bira nunka, Alemania bira kuater bia kampion mundial. Enton semper nan ta bon prepará. Ablief? I semper nan ta bon prepará. Si, i no, Alemania ta hopi disipliná na manera nan ta futbòl. Pues, nos mester duna bons papel, anto e kos ta sumamente importante. Si nos pèrdè, Nos no a pèrdè nada. Ke nos tin ku sali for di e sintimentu si nos pèrdè kontra Alemania, nos no a pèrdè nada. Pasobra nos, nos, mi un amigu di ta bisa asina, nos a brinka pa bai e fiesta, nos a yega e fiesta. Ke ata nos ta balia den e fiesta, ke una bes nos ta baliando den e fiesta, Cuando nos tin problema nos ta balia den fiesta. Nos ta gozando den fiesta. Dus perdiendo esei no ta nifica nada cu no dado momento pa Corsou, pasobra un hopi pais no yega awor nos bin contra China, China mes djamas awor China mes no yega mundial awor aki. Nos nos ta den mundial cu ta e pais mas grandi di mundo. Pues nos mester ta prepara pa si nos perde contra Alemania entre otro, nos keda mesun contento cu nos ta y no bay bringa cu otro pasobra nos berde. Nos sali fi cas, nos ta den fiesta, nos ta festeha y Corsou a mustra. Anto kico ta e punto cu nos tin cu fiesteha riba dje? Corsou e pais mas chikito di mundo a yega mundial. E cos ey nos tin cu festeha y mustra ki sorto di hende nos ta a base di nos nos norma i balornan nan kos ke nos tin ku hasi kos un fiesta di nos i hasi Kòrsou mas mas konosí. E ganamentu ta importante pero no esun di mas importante den e kaso spesífiko. So nos a yega mundial i nuende por kita efe nos na e momento ke nos ta den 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 Guinness ku nan dado nos ta e pais mas chikitu ku a yega mundial. I esei nos mester bai hasi. Esei ta sumamente importante i e no mester trese tambe diskushonnan ku na e parti mester di nation building ei ku op un gegeven ogenblik e ta bai muri. E mester gana òf no gana e mester ta e fundeshi pa e sigui krese ku nos ta e yu di Kòrsou. Anto p'esei e e weganan ku ta bin e weganan ku ta bin awor na mundial asin. Anto e preparashon bo mester prepará bon pa bo hasi un bon papel. Pero haciendo un bon papel nos mester ta consciente cu den e pool cu nos a cay akinan, nan, entre sigur Ecuador y Alemania, riba ranking, riba nivel di futbal, futbalistanan cu nan tin, nan tin futbalistanan cu ta gana mucho mas tanto cen cu nos cu ta gana riba nivel mas alto cu e cantidad di gana. Entonces nos mester ta consciente di antemano riba esey. E significa cu nos no por gana Alemania, so Saudi Arabia tambe cuatro aña pasa a gana Argentina, pero e Alemania gana Alemania, el a gana Alemania, Argentina perde su prome wega pero final Argentina bira campeon di mundo, pues cu cu un team swak, pero esey no ta nifica nada, pero pa nos ta sumamente importante pa nos ta consciente cu nos Como e pais mas chikitu a yega mundial, nos ta parti di e fiesta i nos tin ku saka kara di Kòrsou i sòru pa nos duna un bon prestashon na mundial. Esaki e weganan ku tin 2000 ta preparashon pa esei. Ke men e trayektoria di yega mundial tin dos meta. E ta e meta kultural, e ta e meta ku bo por bira, ku bo por gana. Pero manera Jean ta splika, esei no ta e meta mas prinsipal. E meta mas prinsipal ta laga un bon nòmber atras. Korekto. E punto ta ku kiko ta ta e meta? E meta ta ta pa yega mundial. E ta un proyekto ta. E ta dura 23 aña. E proyekto ta ta yega mundial. Ya. Duna Kòrsou rekonosimentu dor di yega mundial. E proyekto el a sera. Nos a yega mundial y Kòrsou ta hañando un promoshon ku no hende no por paga. Anto na yüni nos lo bai mir'é pió ora ku biyones di hende bai kuminsá wak Kòrsou i bai punta pa Kòrsou. Ya kaba awor kinan. Ya. E di dos ta ku e sintimentu patriótiko ku e futbòl aki a trese kuné birando mundial, e no ta eksistí nunka. Te hasta dia djawe tin hende ta kore rònt, basta hende, ku bandera di Kòrsou pa motibu di e mundial aki. Ántes ta bandera di Hulanda ku Brasil nan ta kore kuné. Awor mi ta mira nan niun ta kore ku Brasil, pero ta mira ku bandera di Kòrsou. Ke mende e fundeshi ta pone pa ku ne parti di nation building, amor patria ku nos ku ta suma sumamente importante. Hopi importante. Awor Jean, bo ta mira ku eigenlijk mester tin mas di parti di por ehempel gobierno pa komo insentiva pa e pueblo keda bibu al tanto tokante e loke ta bai sosode pa asina e manera bo ta bisa e alsamentu di nashon sigui krese anto yega su máksimo? Wak, sigur ku si. Ami no sa ke gobièrnu ta hasiendo na e momento akinan. P'esei mi a bisa ku mester mester un un investigashon sientífiko sumamente importante p'esei pa no laga e momento pasobra ku despues di yüni no ta bal la pena mas pa bo siña. Bo tin ku hasi awor pa bo sa promé, durante i despues pa bo traha riba dje pa bo traha un plan. Pero ya no a wòrdu aserká pa algu asina òf bo no ofresé? Pa hasi algu. No, mi no wòrdu i honestamente bisa, anto si anto si tur hende mester rekonosé bo mester ta den e kos ku bo ta bon den dje. Ya, anto e kos ku ta eksperto di hende ku ta siña riba e nivel ei kon no dado momento. Ami sa komo ta komo ta manehá, komo ta liderá, esei ta mi profeshon. Pero e parti di nation building kon profeshonalmente bo tin un hinke den otro, don profeshonalmente hinke den otro. Mi por papia darover ku esei, pero tantu ta esei ta pasando den momento, tantu ta esei si komete eror, bo mester bese sientifikamente. Anto pa sientifikamente hendenan ku la studia riba e materia ei. Anto bo por tin otro hende mas tambe ku sintimentu aserka ku ta huntu, pero bo mester tin e profeshonalnan. Pero mester tin un direkshon si, to? Sí. Mester tin un dirigidó pa yega na e Sí, pero e dirigidó, e dirigidó ta bisa bisa esun segun ami den e kaso spesifiko di futbòl aki ta FFK i gobièrnu di Kòrsou ta esnan hende. Bo a bisa pa e parti turístiko ku koné chata ku e kosnan ei ta bezig ku esei sumamente bon pero mester bin riba e parti e investigashon tambe. Sí, pasobra ta ta piká eigenlijk pa laga un momentum tan grandi asina pasa. Anto si nos kompilá tur e datonan pa sigui krese mas despues ku logronan ku ta wòrdu rekonosé den eksterior i lokalmente. Ta p'esei manera bo a trese dilanti lo ta hopi bon si tin e kompilashon di e datosnan ei pa asina uni tur eigenlijk, fe chikito e grandi, tur hende di pais por rekonosé ku algu grandi ta sosodiendo, anto e algu grandi ei a unifiká, mester keda unifiká nos pa nos bira mas grandi den nos nashon Kòrsou. Korekto. Nos tin ku tene ki dòkter, tin ku hasi un, dikon e kos ta sumiti un SWOT analysis? Si bo no hasié bon, e kos aki por bira un boomerang. Dikon? Konosiendo nos yu di Kòrsou nos ta pensa awe awe pa awe mañan mañan ta bin otro otro hasi un otro kos anto sumamente importante nos ta positivo ora kos ta positivo ora kos ta bira negativo nos ta batié supongamos lokual nos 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 ta spera ku nos pèrdè ta bin kuminsá tira falta di ken ta kiko ku ken nos ta bin bringa otro kuminsá bringa otro nos a evit'é. Dus e e e bira bai mente mundial akinan, e tin su menasa tambe de. Ora bo hasi kos den menasa, komo ta atendé ku e parti menasa p'e no bira konforme nos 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 sistema di negativismo ku nan dado momento ku esei ta spela un ròl riba Facebook etsetera kritiká ku nan lubidando kiko nos a logra anto kiko e koe ta nifiká i ku nos no tin mag di pèrdè nunka mas. A Mi a apresiá masha tantu e manera ku bo a splika e e konfrontashon ku e dos ekiponan, Ecuador i Alemania. Anto kon bo a duna e splikashon kiko e por e resultado por ta, anto kon bo tin ku ta prepará p'esei. A Mi a gosta e masha tantu mes ku bo ta bisa ta un fiesta, ma bai bo ta bai nèchi bistí, bon prepará. Pero e fiesta tin diferente dimenshon ke por bai. Anto si bo no ta prepará kua ta e dimenshonnan bèrdat, anto komo pueblo. Des ku e fiesta ta bringa. Si, nan ta bringa. Hende fuma ta bringa ku otro. Bisa ta ke su falta ku ken ku ken. Si, etsetera, etsetera. Anto no mester evit'é. Anto e kos bo ta evit'é dor di primera. Anto p'esei mi a kaba di bisa un rate. Tur kos bo ta hasi, bo mester tin un meta, anto e planifikashon por 50%. Anto nos mester hasi uso di e kos aki na e momento aki nan pa ban planifiká pa nos maksimalisá e echo ku Kòrsou a yega mundial riba kuater tereno, esun sosio-ekonómiko, kultural i deportivo. Tur kuater mester haña nan balornan, investigashon profundo, profeshonal. Pa nos así e ta sumamente importante pasobra e chens akinan ta wak ku bo tene. Aki na yüni el a pasa, dus bo tin ku hasi bon uso di dje. Awor kinan nos tur ta kontentu, nos tur ta satisfecho ku tur e kosnan, pero konosiendo nos mes ku lokual ku por pasa. Anto e ta e ta nada straño ke pasa ku nos ta pèrdè. Anto ta laf. Pero pero ku nos pèrdè, nos no pèrdè. Anto koe nos sa fecha wòki. Ki ta ta nos meta? Nos meta yega mundial, nos yega mundial. Si. Awor kiko nos por pèrdè? Ku nos gana ta mega number, nos ta gana kaba. Si. Anto e kos ei mester keda den hende. E parti mas grandi ta ku nos mester a pas krusa e brug pa yega mundial. I nos a yega mundial. I nos a krus'é, nos a yega mundial. Anto awo ku nos yega mundial ta bin un proseso nobo pa nos keda den mundial i bira kampion. Anto e parti ku nos dado momento ku nos a yega mundial ku awor akinan nos ta meskos ku den kuminsamentu di e proseso 23 aña pasado nos a pèrdè te ku nos awor ku nos a gana mesun kos esei tambe mester kuminsá ku nos tin di pèrdè. Pa nos bin gana despues. Pero sali awor ke nan kune. Pero awor ora bo ta si bo ta negativo ku bo bo ta pensa ku nos ta pèrdè. No, bo ta realista. Bo ta prepará. Bo ta realista ku bo por gana, pero no ta bisa bo dje leve. Te na ora ku nos gana Ecuador ku Alemania. Ku Alemania, nos Kua hungadónan ku nos tin na e momento ei no ta mester riba e nivel mes altu ku e hungadónan ku Ekador, ku Salvador tin, asta Costa de Or ku nos ku nos ta bai hunga kontra dje. Pues nos mester ta realista di esei. Esei no nifiká pasobra bala ta rondó ta dje esun bo por gana. Pero kiko ta e meta di bai mundial awor aki nan? E meta di e mundial aki mi ta bolbe ripití atrobe ta di bai fiesta. E fiesta mustra Kòrsou ken nos ta i mustra Kòrsou ku nos por i nos komo isla mas chikitu di mundu a yega mundial i esei si nunde no por gana nos. No, nan por kite mas tampoko. E kos e kos ei ku nos a gana ei ta e kos ei nos tin ku festeha i esei nos tin ku sigui broma kuné ke nos meta ta ban broma esei ta nifiká mi por ripiti atrobe ku Bo no tin hunga bala duna prestacion cu tur e cosnan y hasta si ta posibel hasta gana y pasa volgende ronda. Pero esey no mester ta e meta sin mas, pasobra e mester ta e meta si, sin mas si bo no logra anto e ora e ba faya. No ta berdad. Cu bo no logra e ta logico, e ta hasta logico cu bo no logra. Si, e ta bon splica. Awor con Jean ta splica e hecho Ku e entrenador prinsipal, ku señor Dick Advocaat, no ta forma parti mas di e e dirigido komo dirigidor di selekshon. Ami nunka no a tabata impreshoná ku Dick Advocaat hasi nada partikular. Ma kabe trese kaba ku nos a bira. Kampion di Karibe bai Mundial i nos a bira kampion di Karibe kaba ku ku Remco Misintini i bai Gold Cup. Keda men kos el a hasi. No se hasi nada extra, hasta pio ainda. Ora nos bai Gold Cup nos a gana Honduras ku Remco Misintini, nos a bai Gold Cup ku Dick Advocaat el a pèrdè. Hasta bo wak esnan kine. Awor ki nan no dal mi bida ku Dick Advocaat, awor ki ta pasa si? Bo tin ku duna hende rekonosimentu si. Bo no keda sin bisa ku Dick Advocaat no hasi nada. Dick Advocaat a hasi e trabou ku mester a hasi sòru pa nos yega mundial. El a hasi e trabou, anto e mester e merito p'e. Si ta asina, mi no miskos ku ne kas, esun ku la kaba e kas, etcetera, bo no hasi merito, bo ta bo ta bisa esun ku la kaba e fundeshi. No, bo tin ku duna merito na esnan ku la kaba e kas ku t'ei na e momentonan ei. Pero bo no tin ku lubida riba esei. Ki mende tek advokat pluimpia p'e, pero no ta asina si ku ta pa motibu di tek advokat nos yega mundial. Si no ta bèrdat. Pasobra e lokual ku el a hasi ei, Remco mester di na si e kaba, anto hasi mas ku mi. No ta bèrdat. Si, anto esei tin biaha ora bo bisa hende, nan ta bisa bo ta negatif. No, ta e realidat e sifranan ta ei. El a rònt af e proseso. Korekto. I kon e dirigidó nobo no ta un hende konosí pa nos na Kòrsou. Mi sa si abo tin detayes. No, mi no tin detaye pa kos di ta mi ta informashon ku nan ta hei un tiki mas tèkstis mas mihó ku Dick Advocaat. Pa mi no ta nada straño tampoko si mi haña un informashon awe. Pero e e punto ta, mi ta bolbe ripití atrobe. Nos a yega y cua entrenador cu nos bin cune, 80% di futbol ta wordo determina na e calidad di hungadornan cu bo tin. Ta pesey mes den pasado nos ta perde, awor cu nos a e calidad di hungadornan cu nos mester profesional nos a gana. Cu nos a keda cune calidad di hungadornan amateur nos tin nos no yega. Ta mesun cos trobe awor cu nan trobe e entrenador. Ta ta 20% so e tin pak ku e wega, 80% ta e hungadónan plus e kosnan ku ta sosodé rondó dje wega ta influensiá esei. Ehèmpel ta Dick Advocaat ta na Jamaica, pero no bèrdè, no bai mundial sin dje. Dus esei ta pruebá ku na un dado momento ku ta e hungadónan ta esnan ku ta determiná ku nos ta bai vèrdè si òf no. I no e entrenador, no kualke ta. Pero ki impresion bo mes tin di e ekipo den su totalidad? E ekipo di Kòrsou ku tin na e momentonan akinan pa Karibe tòp, nos ta kampion di Karibe, ya. Mundialmente nos no ta riba e nivel na e momentonan akinan. Pa bisa tambe si si nos haña tin kuater hungadó di Kòrsou aki ku ta hungando den selekshon di Hulanda. Si nos por haña diesocho hungadó ku ta riba e nivel di hungadónan, kuater hungadónan ei ku ta riba e nivel di Hulanda, nos por kompetí pa bira kampion di mundu. Nos no tin nan pasobra nos tin e problema ku e hungadónan por kis pa nan hunga sea pa Kòrsou òf pa entre otro Hulanda i esnan ku ta bon bon Hulanda ta kohe nan. El a kohe e rumannan Timber etcetera ku Geertruida nan aki pa nan ta den selekshon di Kòrsou plus e hungadó di Aruba. Ki mende si na un dado momento nos por haña un hungadó riba e nivel ei nos por bisa ku nos a yega un team ku por bai kompetí pa bira mundial. E ta un proseso di aña pa nos tin hopi hungadó hoben. Ku nan dado momento ku ta bes ta kresiendo e Hulanda pa kue tur. So e Hulanda pa kue un parti ta djesun tonga pero tin mas ku djesun ke mende nos ta bai yega den futuro. E bo ta bo ta loke bo ke bisa ta awor aki tur e hungadónan na e nivelnan hopi haltu di Kòrsou òf ku por a bin forma parti di Kòrsou tur ta tin kompromisonan kaba. No, kuater di nan sigur ta den selekshon di Hulanda, anto tin un par ku ta duda si nan bin pa Hulanda o no pa Hulanda pa Kòrsou. Pero, pero tin un tendensia di un par ku la disidí kaba ku nan no pa Hulanda. Tin un Sontje Hansen kaba ku la disidí bin pa Kòrsou, te longa pa Kòrsou kaba, ke no pa Hulanda mas. Asina lo bini si nan e diesocho di e Sontje Hansennan aki den periodo ku ta disidí ku nan no ta bai pa Hulanda, nan ta bin pa Kòrsou, anto nos selekshon ta bira. Nos nos kondishon ta bira sumamente fuerte. Pero ke men bo mira awor aki ta ku loke nos tin. No ta e máksimo ku loke por tin. No, e ta niun pais. Tur pais, tur pais, mañana nan ta, nan, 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 nan ta bisa den, den, den deporte na hulandes doorselecteren. Semper ta bin un hungador mas mihó, ma tin un kambia esei ku un otro. E ta kere, e ta por pais ta keda subi. Ta yega un periodo tambe ku, ku ta, si, ta yega un periodo tambe ku e hungador riba nivel di bon tin nan mas tampoco tin hungador riba nivel mas abou. E ke meni esei tambe tin, mi Hulanda mi a pasa den dje, Alemania tambe a pasa den dje, Brasil tambe a pasa den dje, entre otro. Dus nos tin e ventaha ku nos a kuminsá djabou ta bai ariba, anto e hungadónan hopi di nan ta bezig riba nivel haltu ta hunga den timnan kaba profeshonal pafó. Esei ta e ventaha ku nos tin pa e futuro pa nos selekshon. Lokual ku mi a trese dilanti, Kòrsou a klasifiká. Kòrsou no tin nodi ku e kalidat di nos no tin nodi di keda sin klasifiká nunka mas. Kende sa kende un un awak anto despues no klasifiká. Ku e kalidat di hungadónan ku nos tin akinan, ku den e region ku nos tin, nos por kompetí ku tur Pasobra nos tin un futuro. Briliante pa ku futbòl sigur. Nos ta bai pa un korte, anto despues nos bin bèk nos ta kaba di. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, lek barata. Tik ku ta keda banda di pompstashon na Cascoraweg ku su merkansianan sumamente eksklusivo ku a yega pa e temporada di fiestanan aki. Amaryllis Boutique banda di pompstashon na Cascoraweg. Señor Jean Francisca, nos ta seka terminá. Kòrsou ta preparando ku fogeo. Ku weganan di fogeo, bo a kabi bisa awor ei ku nos ta bai prepará kontra China, pero China komo un dje paisnan mas grandi di mundu, E pais mas e pais mas grandi di mundu, e mes no a klasifiká. Kon abo ta mira e e preparashonnan ku tin ku tuma ku ta tuma ta bai tuma lugá? Nos tin un entrenador nobo, pues ta un bon chèns pa e wak ki tin, anto ki Ki kambio e ta mira ku ta nesesario pa nos duna aun mihó papel na Kampeonato Mundial ku ta bin awor kinan? E tin dos dos luna i mei ku por prepará p'esei. Dos luna i mei? Sí, so na dia dieskuater dieskuater di yüni nos tuma nos promé wega kontra Alemania na Houston. Anto un pregunta pa ami ku ta hopi importante, kon e poblashon di Kòrsou mes tin ku prepará su mes? Manera ku a bisa, nos tin ku prepará nos pa fiesta grandi. Ku ta un fiesta grandi i ban broma, mustra ku Kòrsou komo isla mas chikitu di mundu ku no hende ta kere a yega mundial. Yo no bo sa ntende si. No hende no por kita koe, nos tin ku broma riba esei. I di dos, nos mester keda broma gana òf pèrdè. Kende pèrdè no ta nifiká nada pasobra nos a gana kaba. E kos ei no hende por kita fo'i nos. Kòrsou. Nan ke konsehá tur hendenan kuminsá buska bo bandera. Sí, bandera, bandera, uniform. Awor nan tin uniform nan ta bende. Ta bende, bo flanel. Na Sambil ku nan pone hasi kas blou blou i ku uniform di Kòrsou i E kos sumamente importante, amor pa Kòrsou i bisa. Bati bo pecho bisa ami ta yu Kòrsou. Kana ku bo kos ku Curaçao riba dje i bisa ku mi ta yu Kòrsou i stima otro, yuda otro, apoyá otro, brasa otro i mas ta mas ku ta posibel ainda no kibra otro. E palabra mágiko ku bo usa awenochi ta ku bo t'ei pa sirbi i no pa hende sirbi bo. Korekto. Hopi Sumamente, bunita ekspreshon. sumamente importante. Hopi importante e kos i ta pa e ekspreshon i ta pa nos pais. Ya. Tin algu mas ku Jean kier a agrega? Bon, danki pa e oportunidat. Sumamente importante mi yama trese dilanti e kos ku ta dos Pia e ta tin e parti di yega mundial i hasi Kòrsou konosí rònt mundu. Nos a logr'é, no hende por kit'é for di nos. Nos ta bai fiesta pa mustra kon grandi Kòrsou ta. Tòg e isla di mas chikitu, e pais di mas chikitu ku lo yega mundial, nos ban saka kara i gosa di esei, bai fiesta ei, gana òf pèrdè. E parti di Amor Patria Nation Building nos tin e fundeshi, laga nos ban sòru pa un manera sientífiko, nos ban analisá e kos ei i pa e ta e fundeshi pa e amor pa Kòrsou aun bira mas grandi di nos tur. Danki pa e oportunidat i e invitashon. Sí. Shownan tur mi ke bisa e mensahe ta bon kla. Prepará bo mes. Nos ta bai pa gana, pero prepará bo mes pa tur senario. Anto den tur senario, Kòrsou ta ganadó. E pais di mas chikitu ku a yega mundial. Nun hende no por reemplasa nos mas. E prestashon ku nos lo bai duna, lo mundialmente tur hende lo papia riba dje. Pasobra tur hende ta di focus riba Kòrsou i Kòrsou su bandera i Kòrsou su yunan òf e hendenan ku a hunga riba kampo pa defendé Kòrsou. Ke men prepará bo mes, kuminsá buska bo bandera, hasi lo máksimo pa e dianan ei ku ta na kaminda nos bira un patria mas uní i manera Señor Jean Francisco a bisa, bo ta nase pa sirbi, no pa bo wòrdu sirbí. Ke men si nos tur duna nos granito di sirbishi, e pais aki ta yega su klimaks. E ta krese, e ta bira loke e tin ku bira. Pasobra nos ta un pais, si nos mester yama nos pais, nos ta yòn ainda, pasobra nos a nase na 2010 komo pais, nos ta yòn ainda, nos tin ku krese den tur nos hasinan. Mi ke hasi uso di e oportunidat pa yama señor Jean Francisca masha masha danki. Mi ta un siguidó di futbòl, anto mi ta gusta e trayektorio ku semper e ambiente di di deporte aki a trese rònt Kòrsou i ora nan a bai afó tambe. Anto mi por mi ta gradisido na e manera ku a trese un proyekto dilanti Ku awe a yega na e máksimo ku nos ta bai selebrá nos fiesta den e fiesta di Mundial. Mi ke yama señor Jean Francisca i tur hende ku a sirbi huntu kuné pa nos yega kaminda nos a yega. Mi ke yama tur bosan tur masha masha danki. Ta un periodo ku eigenlijk ta inolvidabel, anto pero solamente awe bo a buta Manera e cherry riba e bolo dor di splika fo'i inicio detayadamente con henter e proyecto aki tabata hinca den otro. Señor Jean Francisca danki, un aplauso merecidamente pa bo. Sirbidor. Y asina nos a termina cu e programa awenochi di Fundacion E Hende. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta.